Yeni gelecek banner leakleri, karşılaşacağımız yeni karakterlerin özellikleri, kullanım şekilleri ve hangilerini almanız sizler için uygun olacaktır, bunları tartışacağız. Çok hızlı bir şekilde sizleri bilgilendireceğim. Kanal üyeliklerini 10 liraya kadar indirdim. Hem üye rozeti almak hem de beni desteklemek isterseniz kanala üye olabilirsiniz. Leaklere göre 6.6 yamasında Prun isimli mor saçlı minik karakterimiz gelecek. Oynanış kısmında dikkatimizi çeken detay kendisini Hexray yani cadı metasına dahil olması ve diğer detaylarında animo tipi elemente sahip olup silah olarak Catalyst kullanacağı söyleniyor. Ancak leakler doğru olsa bile her zaman değişme ihtimaline sahiptirler. Unutmamanız gerekiyor. Kendisi bir çan kullanacakmış ve bu çanı E yeteneğimizle aktive ettiğimizde savaş alanında bulunan aktif karakterimizin yanında düzenli olarak anemo hasarı vereceği söyleniyor. Kısacası güzel bir anemo element uygulayıcısı olacak kendisi. Ek detaylardan birisi swirl tepkimesi yaptığında yani bir element ile girdiğinde etkileşime girdiği element türünde ek hasar verebilecekmiş. Ultisi ise bu mekaniğini daha da güçlendiriyor ve savaş alanının dışından daha fazla hasar vermesini sağlıyor. Prun karakterimizin kullanışı element uygulaması ve kullanacağımız yadigar ile element direnci kırmak üstüne olacaktır. Oldukça basit ve takım kurulumları için faydalı bir karakter gibi görünüyor. Özellikle Hexray takımlarına özel olarak geliyor olması cadı takımlarının metasının ileriye dönük çok daha genişleyeceğini ve güçleneceğini bizlere gösteriyor. Bunlarla sonlanmıyor. Kendisi aktif karakterimizin normal saldırılarını kendi saldırı oranına göre güçlendiriyor. Bu oran leaklere göre maksimum %35'e kadar çıkabiliyor. Ek detaylarda kendisinin takım yıldızı 6 seviyesine geldiğinde Hexray cadı takımları için Bennett değerinde olabileceği söyleniyor. Ve gerçekten de birçok açıdan kullanışlı, kuvvetli bir karakter gibi gözüküyor şu anki halinde. Geçelim Nicole karakterimize. Kendisiyle alakalı en ön plana çıkan özelliği ateş uygulaması yapmıyor oluşu. Bu da reaksiyon takımlarında yaşanan destek karakterlerinin tepkime çalması olayını tamamen bitiriyor. Ve Nicole'ü çok değerli bir destek haline getiriyor. Bunlarla sonlanmıyor. Kendisi de Hexray metasına dahil takım içerisindeki oynanış şekli hem tepkimeleri güçlendirme hem de kalkancı rolüyle bizlere yardımcı oluyor olacak. Peki tam olarak takıma neler kazandırıyor? Kendi saldırı oranı kadar bütün takıma saldırı oranı kazandırıyor ki bu çok önemli detaylardan birisi. Buradaki kazandırdığı saldırı oranının 600 ila 900 saldırı olacağı söyleniyor. Değişkenlikler var ve lig aşamasında olduğu için bu oranların değişme ihtimali oldukça yüksek. En garip detaylardan birisi Nicole'in ultisi. Ulti açıldığında aktif karakterin kendi oranlarının birebiriyle hasar veriyor. Bunu tetiklemek için karakterimizle saldırmamız yeterli. Ve Nicole bunu yaparken yine element uygulaması yapmıyor. Böylelikle reaksiyon çalmıyor. Aynı zamanda aktif karakterin oranlarını birebir kullandığı için yine yüksek hasar çıkıyor olacak. Oldukça garip bir sistem diyebilirim. Burada aslında takımlardan bahsetmek istiyorum ama videonun sonunda kimi almanız gerektiğiyle alakalı önerilerimden bahsederken Nicole özelinde yorumlar ekleyeceğim. Peki, Luhen'e geçelim. Animasyonları gerçekten iyi. İnsana Primogen ve Verkin aldırtacak derecede. Ama indirimli almak isterseniz sponsoruma benim linkimle kayıt olup bana destek olurken alışveriş yapabilirsiniz. 4 gün içinde alacağınız paketlerden bir tane daha ek olarak kazanma şansınız var. Tek şart benim linkimle kayıt olmanız ve alışveriş yapmanız. Haberiniz olsun. Luhen'in oynanışı basit bir joy veya keyif oranı var. Kitinde bu oranı tamamladığımızda buz hasarı veren ek bir saldırı tetikliyor. Bu saldırı gücünü takımda bulunan savaş alanının dışından vuran karakterlerin doldurduğu ek bir stat ile alıyor. Kısacası Luhen'i oynamak için off-field karakterler şart. Durin ile oynanması da bekleniyor bu arada, aklınızda olsun. Bir detay, kendisinin standart banner'a ekleneceği söyleniyor. Bu olabilir ama henüz lig aşamasında olduğu için belirlenmiş değil. Kısacası standart olmayabilir. Ayrıca standart olursa şu ana kadar gelen en kaliteli standart banner karakteri olacak diyebiliriz. Videonun son aşaması kimleri almalısınız diyelim. Varka veya Durin sahibiyseniz Prun veya Nicole'e odaklanmanız şart. Çünkü yüksek ihtimalle güncel metalarda kurulacak en güçlü takım Varka, Nicole, Prun, Bennett veya Durin olacaktır. Hasar oranının çok yüksek olacağını düşünüyorum. Öteki yandan Hexray metasında oynamak istemiyorsanız bu bannerlar sizleri pek de alakadar etmiyor ama Nicole hariç. Arkadaşlar leaklere göre Nicole cadı takımlarının dışında da oynama fırsatı veren bir karakter olabilirmiş. Bu da bizler için kendisini Mavuika ve Arlecchino ile denememiz gerektiği anlamına geliyor. Ancak denemeden bir şey söylememiz yanıltıcı olur. Şahsi fikrim Mavuika ile kullanılamayabilir. Ancak Arlecchino ile kullanılabileceğini düşünüyorum. Son olarak Luhen'e değinelim. Eğer ki donma ve erime takımlarından hoşlanıyorsanız, özellikle Durin sevenlerdenseniz evet Luhen'i almayı düşünebilirsiniz. Ancak standarda ekleneceği kesinleşirse hiçbir şekilde özel dileklerinizi bu karaktere harcamanızı tavsiye etmem. Güçsüz bir karakter olduğu için değil, her zaman gelme ihtimali olacağı için. Prun'a değinelim ve bitirelim.
Kilit 4 yıldızlı karakterlerden olacaktır. Ancak ön plana çıkarttığı karakter yüksek ihtimalle sadece Varka olacak. Yine de cadı metası genişlediğinde ve Varka gibi çalışan bir DPS olduğunda Rune daha da değerlenecektir. Ne yazık ki şu an genel metada bulunan diğer anima DPS'leri Varka'yı desteklediği kadar desteklemeyecektir. Ekseri metasından ötürü. Video hoşunuza gittiyse yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kanala da abone olmayı unutmayın. 14.000 abone olmuşuz. Bunca kişi aramıza yeni katıldı. Sizler de buyurun aramıza, topluluğumuza katılın. Hepinizi ayrı seviyorum. Kanala üye olan arkadaşlara da ayrıca çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz arkadaşlar.